candidate Shangpung da wan UDP. Hadien u dep u file kani ka nomination yong nga, ka jingangnud yong nga bad ka thong yong nga, u man u kwah u man tæ u MLA, kwah u leh bha neibynta constituency yong i u wi hadooh constituency yong Thanlariang bad kamjooh la poi cha thong. Lada man ha i bor, yow synchar, lada em sorkar, kwah u pait ka jylla yong i. Tæ yi ki iwa duna wa em hapoh ka constituency ka kam man katæ. Nga yoo chem mo hadien u da declare kam u candidate, bad hadien u da lai o kut ki chnong ki thaw ki em hapoh yong ka Lahrialiang constituency. Chem mo chibun bha ka jingduna. Neiti daw pynangnud ki nga u da chikman. Ye u chakri, da jop u chakri o bha bha. Toh kam kini ki 15 snem chadien chibun ka jingduna hapoh ka constituency yong i. Neiti daw kwah u lai leh chikmat, lada ki paidbah yow bit ki nga, jied ki nga, nga chakri hok. Namaskar.